Pini niphai 25 Aru achiklo Nongkeni do Sarupathar constituency keparlo polling 16 atum BJP party a candidate Kadom Terangpi aphan candidate welcome ajaimek kepadopon. Laso ajaimek adap porphai 9 pen pangchengponsi arni kangsam porphai kechengsi candidate welcome ajaimek kepangchengpon a polling lake Sabapani polling, Vophong polling, Rongdo polling, Tin Bosti polling, 3 nong Dilaujan, Sarthe Phangcho, Rongkimi, Itiadong, Waisong, Thongnokbe RA, Thongnokbe RV, Ser Rumu, Paklangso, Madhya Sarihajan, Hanjanglangso Assamese, lapen kepajutsi Balipathar HS School polling along ansi pini candidate welcome ajaimek kepadoponsi mesen ingsamjin pen pajutpon. Pini labangso nangliphan welcome aputhak nangli asap nangpachinidunji ma? Laso program abangke nelitum Sarupathar mondol pensi dengponlo. Lasi ala mondol committee pen dengpon pen ho, Saphapani pu PS pen chenglok, long 16, ba long 12 lo non abangke, la long 12 along sitame pini ladak an abangke, long 4 an abangke choklo, lasi long 4 sitame pu nang welcome ponbomsi, nelitum dam-ikbompo. Tangte pini la long 16 adim along ta nangtum arni isivet si pajirpet to ma? Arni isivet pensi pajirpet.